Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa, kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A walɛ cä bɛ raar ɛn mama mual diaal kɛ cäŋ a 9. Ɛ la la̱t kɛ bɛ duŋ South Sudan. Ciɛ ŋa ram kɛl mi dee la̱t. Thil mi dee la̱t thi̱n ɛ cäŋ ɛ kɛl. Cäŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ cäŋ mi gɔaa, cäŋ mi jiääk. Kɛ ɣöö mɛtdan ɛ lät kɔn ɛ kɔn do̱ri 140. Ɛ cäŋ mi gɔaa kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan ɛ cup kɛ kumɛdan. Tim kɔn kumɛdan kɛ jɛ. Cäŋ ɛmɛ walɛ ca cäŋ mi la na̱k kɛ ni jɛ Nuɛri ɛ Salva Kiir. Ciɛ ŋa ram kɛl mi dee tiɛm. Cäŋ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ kua puɔth ni ti kucä puɔth ɔ dee ku puɔth ni ti kui̱ kumɛ nhɔk ɣöö ba Nuɛri näk. Ni ci jɛ lɔcdiɛn ci kɛn cäŋ ɛmɛ dee tiɛm. Kɔ jɛn cäŋ ɛ kua lɛ näk gaat Nuɛri. Ɛ kumɛ diɛn ɛ lät kɛn. Mi liak Salva Kiir rɔɔdɛ walɛ. Bi South Sudan bi tekɛ kumɛ. Tëëkɛ kumɛ kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Tëëkɛ kumɛ kɛ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Dee general kɛ diaal. Captain kɛ diaal dee kɔn. Dee ka tim. Tëë ci kumɛ nɔmɔ ka̱m raar kä jalap. Kä walɛ ca cäŋ näk ni jɛ do̱r Nuɛri. Jɛ rɔ Nuɛri kä Bentiu tëë tɛɛr ko̱r ɛmɔ näk ni nɛɛkiɛn. Jɛ rɔ Nuɛri diaal ɛ Pangak näk ni nɛɛkiɛn. Dhɔr Nuɛri, general diaal dhɔr Nuɛri näk ni nɛɛkiɛn. Dhɔr Nuɛri diaal dhɔr Lɔɔk näk ni nɛɛkiɛn. Ŋu dee kɔn ɛ tiɛm mɔni. Kä cɛ kɔn kui̱c. Salva Kiir cɛ lar ɣöö cikɛ kɔn nɛɛkɛ. Cäŋ muɔth, cäŋ mi jiääk. Ɣöö mi bä na pan kä Mandɛɛr. Kä ŋäc jɛ cäŋ mi gɔaa mi dee lɔc tɛth kɛ lɔc Jinuɔp. Bä Salva Kiir kɛɛr na kɛnɛ cɔw nyaatdɛ ni Bol Mel. Thilɛ tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱dɛ. Thilɛ tɛ̈th lɔaac kɛ cäŋ mɛnɛ. Thilɛ mi dee dɔlɛ. Te ni ŋa̱t rɛy luɔl. Thilɛ tɛ̈th lɔaac kɛ cäŋ mɛnɛ. Te ni ŋa̱t rɛy wi̱i̱k mi di̱i̱t kɛ jɛl lɔaacdä. Mi ba liŋ ɛ gaat Jinuɔp diaal yɛn do̱r 103 liŋ ruac mama mual diaal. Thilɛ tɛ̈th lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ. Ko̱mɛ ɛ kɔn gaat Jinuɔp ca dɔ̱ŋ buk ɛ nɛy pan guamɛ. Kä Nathɛr. Mi ɛ kɔn gaat Jinuɔp ca dee wä mi juɔc kɛn ɛ gaatkä ɛ bikɛ ɔ ja̱ rɛy pi̱n ɛ kä Pangak. Mi ɛ kɔn gaat Jinuɔp ca dee ji̱n di̱t in ca ja̱k rɛy wec mi cual i̱ Mayɔm ca dee jɛ kä thi̱n mi kɔn gaat Jinuɔp. Cäŋ ɛmɛ cäŋ mi jiɛn lɔcdä kɛ jɛ thilɛ tɛ̈th lɔaac cin ɛ cäŋ ɛ kɛn. Cäŋ jiɛth kä lɔaac. Junub ɛ Junub. Bi cäŋ yi̱k ben mi bi Kuoth Nhial rialikä kɛ kui̱ South Sudan ɛ bi lɔcdä tɛɛth. Ɛ bi lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ cäŋ ɛmɔni ɛ bä rɔ män män diaal ti tɛth lɔcdiɛn. Cäŋ mɛ ci lɔcdä dee tɛth cäŋ. Thilɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ mɛni. Te ni ŋän kɛ jɛ lɔaac. Cäŋ mɛ thilɛ tɛth lɔaac cin te ni ŋän kɛ jɛ lɔaac mi di̱i̱t yɛn do̱r jɛ ti 103. Liɛŋɛ wiɛɛdä. Ja gua̱mi. Yɛn do̱r 103 liɛŋɛ wiɛɛdä. Kɛ kɛn gaat thuk yɛn kɛ ti walɛ dee kɛn Junub lät kä. Te bok yɛn kɛ ti kɛ rɛy nhiali dee kɛn Junub lät kä. Gaat ti pen yɛn kɛ duel gɔ̱rä ti̱ni dee kɛn Junub lät kä. Kä yɛn ci ɣän bi gua̱a̱r thuk duëël mi cɔal i̱ Nuäär cɛ lɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ cɛ lɛ tɛth lɔaac cin ɛ cäŋ ɛ kɛn cäŋ mi jiääk. Cäŋ mi jiääk. Cäŋ mi jiääk. Thilɛ tɛth lɔaac cin. Bi lɔc tɛth cäŋ mi dɔ̱diɛn. Kuɛ Junub cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɛn Nuääri i̱ cikɛ nɛɛkɛ. Duŋɛ jɛn ɣöö Nuääri kɛ nɛɛkɛ cɛ dee lɛ wä mi bok ɛn a pan cɛ dee wä mi deth dec mi di̱i̱t ɛ yorɛ jɛ nhial kɛ nɛ kɛ rɛy nhial yorɛ jɛ piny. Kä jɛn i̱ gaat Nuääri kɛ nɛɛkɛ. Nuäär mi kui̱c ɛ puɔth ɛ walɛ tɛth lɔcɛ. Ɛn cäŋ ɛmɛ ɛ Nuäär mi te kui̱ ja̱a̱ni. Jɛn dee lɔcdɛ tɛth ɔ. Ɛ Nuäär mi te kui̱ ja̱a̱ni. Jɛn dee lɔcdɛ tɛth ɔ. Ɛ bɛ cäŋ ɛmɛ ɛ bɛ celebrate. Kɛ dee celebrate. Thilɛ mi gɔaa mi nɛn thi̱n. Mi dee celebrate kɛ jɛ. Thilɛ mi gɔaa mi nɛn thi̱n mi dee celebrate kɛ jɛ cäŋ mɛnɛ. Thilɛ mi gɔaa mi guɛc thi̱n. Nhɔakä nyiëŋ kä lɔ̱ŋ dhɔl lɔri tɛth kɛ yɛ. Kɔ cia cäŋɛ danɛ wɛŋ kɔn kɛ chemical cia kam nhial ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n anɛn. Cäŋɛ waŋ kɔn kä Nathɛr cia kam nhial. Cia cäŋɛ bok kɔn cia kam nhial. Cɛ gua̱a̱l i̱ wä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kulɛ nɛ ba Nuɛɛr mi te kui̱ jiäŋä ɛ jɛn biɛ celebrate ɛ bɛ wäni kä media tɛl lɔcdɛ. Jɛn biɛ la̱t kuän mama mual diaal thilɛ tɛl lɔaac. Thilɛ tɛl lɔaac cɛ cäŋ mɛ. Ruac yɛn man nya bo̱r yual kɛ ɣöö gaat kä ca kɛ thuk. Ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mɛn kɛnɛ Salva Kiir ci lɔcdɛ tɛth ɛ cäŋ mɛnɛ. Cäŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ tɛth ni lɔc ram mi te kui̱ Salva. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ tɛth kuäärä mi tɛɛrɛ kä Salva. Ŋäc jɛ tɛth yio̱o̱kɛ ni gɔɔnyɛ yio̱o̱kɛ ni limɛ ni kɛ. Kɛ riɛm gaan man jɛn dee tɛth kɛ lɔcdɛ mɔ cäŋ mɛn. Niɛ mi riɛŋ a tɛth go̱r ɣöö bi Nuɛri jɛ päl guɛc jɛn mi riɛŋ go̱r ɣöö bi Nuɛri jɛ päl kɛ ɣöö thilɛ cäŋ mi dee wä. Ɛ ci Nuɛri li̱w kɛ jɛ. Ci ri̱ŋ cam mi cɛ luɔt. Dee lar i̱ yɛn diaal ji̱ ram biɛ ku celebration ɛ ji̱ ram biɛ ku puɔth ɔ tɛth lɔcdu. A kam nu yɛn ɛ bɛr mi ci guic ɛn bɛr naŋ nath. Bɛr mi ci gaat Nuɛri thuk. Dee kulɛ ŋuɛn mi a kɔn kulɛ kɔk ɛ tämɛnɛ mi ŋuɔ̱t ɛ mi bok ni kɔn. Ŋuɔ̱t ɛ mi juɔc kɛ ni kɔn. Thilɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ mɛnɛ. Cä dee celebration. Gaat kä kani. Man gan ci lɔcda tɛth ni köök guic ɛ gaat kɛ bikɛ ŋa̱r. Nya bo̱r yam jani bɛ wä ŋa̱r weni. Cɛn cäŋ mi cä dee celebration. Ɛ cäŋ mi jiäk rɛy tɛkädä ciɛ cäŋ mi gɔaa. Thilɛ kumɛ. Kɛ kumɛ cɛ nɛy kuec. Kumɛ mi cu kɔn bäŋ ni duel wanɛ dee na kulɛ tek thi̱n cuɛ bäk. Kumɛ mi cu tiec diaal cuɛ kɛ waŋ mɛ te yuɔ̱ɔ̱k dee wä kulɛ pik thi̱n ley duaar cuɛ kɛ däk kä cuɛ kɛ waŋ. Ɛ kumɛ diɛn dee celebration walɛ mɛni. Ɛ kumɛ diɛn dee celebration walɛ mɛni. I̱ dee kɔ la video bä lar wee cɛ lɔcdä tɛth. Jani kum ŋi̱cɛ ŋäk ŋu. Mani kɔ te mi kani ɛn ka rɛy duaar. Kä gua̱n kɔ kani ɛn ka rɛy duaar kä gaat kä kani. Ɛn dee lɔcdä kulɛ ben tɛth ben kä la video bä lar wee cɛ lɔcdä tɛth kɛ ji̱ cäŋ kumɛ kä da cop. Dee bä lar wee ci cäŋ kumɛ kä da cop bä lɔcdä ben tɛth ku lɔcdä tɛth kɛ ŋa. Ŋa dee bä la tɛth lɔaac mɛni. Cäŋ mɛ cäŋ mi dee lam ni jɛ. Cäŋ mi dee lam ni jɛ cäŋ mɛni. Kɛ jɛn ɛ cäŋ mi jiääk. Kuoth cuŋni bɛ South Sudan bɛ moc kɛ kuäär. A la li̱w kä la tëk. A la li̱w ɛ kuäär wecɛ bi kɔn ɛ guic kɔn ɛ diaal a wee ca ram mi ci li̱w. Kä bɛ rɔ nyɔk ɛ tëk. Ɛ plan ni muɔth diaal ɛ kɛlɛ dɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cak. In bi riɛt ɛ Kuoth cuŋni nhial ni wi̱i̱ kuam kuäärädɛ rɛy kɔc kɛ lɔaacdɛ ɛ bɛ döör ɛ liɛc. Döör mi cɔal Nuɛɛr rɛy yakä. Cɛ rɛy yakä lɔŋ ɛ päŋ mɛ bɛɛr. Ci döör mi cɔal Nuɛɛr rɛy canɛ lɔŋ. Duŋni ɣöö cɛ lat kä di̱t i̱ bi̱t. Ɛn ɣöö tiɛɛk ɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. In cɛ lar kä di̱t i̱ bi̱t cio̱k jɛ naŋ di 17. Ɛn ɣöö cio̱k akɛ nɛy diaal i̱ jiäk ra̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛn i̱ bikɛ rɔɔl yɛ tämɛ cärɛ kɛ juac. Kä cɛ lat kä di̱t i̱ bi̱t cio̱k jɛn 41. Ɣöö dee ni ci ba dhɔr wäl dee kɛ li̱w gäk kä duk kä dee kɛ li̱w päk ɛ cam dee kɛ li̱w päk ɛ cuɛ duŋ ɛ thil da̱ŋ bi jek dhɔr. Thil da̱ŋ bi cop dhɔr bi guic ni ji̱n kɛ waŋdɔ. Ŋut ɛ mi lar ɛ Kuoth i̱ tɛ̈th lɔaac kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär kɛ ɣöö yɛn ɛ buk ɛ pi̱c kɛ ria̱th nhiali ti di̱t kɛ dee di gɔw ti cia rialikä. Duŋni ɣöö Kuoth cuŋ lat dee kun wa ja̱ pɛn piny ni ba. Dee Kuoth dee la tɛ̈th lɔaac kɛ mi cär kɛn mɛni. Ciɛ lɛ cäŋ mi dee mi tim cäŋ mɛni. Cäŋ mi jiääk. Ciɛ cäŋ mi dee tim. Thilɛ tiɛm kɛ jɛ. Thilɛ nhɔk kɛ cäŋ mɛni. Thilɛ nhɔk kɛ cäŋ mɛni. Thilɛ tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raa lɔcdu mi tɛth, tɛth lɔcdu kɛ ɣöö nɛn gaat kɛ ɣöö gäkädu. Nɛn babadu nhiamdu gua̱a̱mɛni. Nɛn muɔɔr ku cuecdi mi dɔ̱diɛn bi lɔcdu kulɛ tɛth. Mi dee gaat ku rɛy diaal jäl kɛn dɔr. Ɛ thil ben ɛ ci ni ŋɔt i̱ bä la̱t ni. Tɛ̈th lɔaac kulɛ tɛ̈th lɔaac kɛ duɔ̱p luɔt ŋu kulɛ tɛ̈th lɔaac, luɔt jɛ ni tɛ̈th lɔaac dee i̱ nööŋä ni ɛ wanɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac ŋukä. Cäŋ kä lɔcdu mɛ tɛth kɛ nɛn kumɛ kä ci lɔcdɛ tɛth. Ɛn mëëdan mëë la jal lat kɛ kumɛ nɛmɛ kä South Sudan mëë ruɔ̱nɛdan ɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Lɔcdɛ cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci ria̱ nyal diaal mëë cikɛ rɔ jiɛc kä Jubɛ. Cu wi̱c muɔ̱n kɛl cuɛ ŋa̱c ɣöö kumɛdan i̱ cop. Thil pakiɛn mɛ liakɛ rɔ nɛ cɛ rɔ lɛ liakɛ ja̱a̱ŋ. Liakɛ rɔ dee kɛ do̱ri 64. Kɔn gaat ji̱ nuɔ̱m do̱ri 64. Ɛ kɛn tëë lar kɛ dhol mɔth thil pakiɛn i̱ ba kɔ no̱ŋ i̱ ba kɔ cuŋ i̱ ba guɔ̱r kɛ diaal i̱ ba ka̱m ni jɛ thilɛ ja̱ŋ mi i̱ tɔ̱. Nya juɔk kɛɛt kɛnɛ jɛ pal lul yuel ɛ kɛnɛ jɛ kɔn tuat tuɔk kä nyier. Kä nyier South Sudan diaal. Cua thil pakiɛn cua nöŋ ni nhial Junub ɛndan. Mi kual a lar kɛ dee nyuɔ̱ɔ̱n ni ca̱r dee a thiali i̱ pär yɛn ni kɛ dee Ithɛrɛl. Mëë cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛliw ɛ dec. Cua ŋa̱c Salva Kiir i̱ tëëk wec. Cua ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wec jɛn tëëk wec. Kui̱ bäri ba kɛ näk. I̱ ba South Sudan i̱ ba ŋi̱eec kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ rɔ näk kärɔadɛ. Ji̱ pi̱t ni jɛ rɛy malä. Kɛ run tëë tɔt tëë kɔn tëë dee tekɛ kɔn wëë kumɛ. Ci kumɛ cu ben jɛn tuɔɔk ni jɛ kɛ ɣöö kuäl ɛŋuak. Cuäär in di̱t ba jɛ ka̱m kuäär bi kual yɛ kɛn ti diaal dee ilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ci kumɛ cua kumɛ gööŋ ni muɔ̱t tuɔ̱ɔ̱th kɛn ni ŋɔk ciɛc ten diaal kä Jubɛ. Ca nɛy diaal ɛ ɣöö ti kɔn dee kulɛ pa̱a̱r nɛy diaal ɛ tiɛɛdiɛn bath. Ɛ wee dee kɛ lɔ moc ni kɛ muktäm ni dee gaatkiɛn guic ala gaat ti gɔw. Cuɛ cu thɛl. Ram mi cu tɛr thok dɛkä. Ca mɛn Jɔ̱ɔ̱n tëë kɔn tëë ci ga̱a̱k ca cu päl kɛ ruic ci ram mi cu tɛr thok dɛkä. Ɛ kumɛ diɛn da̱k kɔn ben pal ɔ wä da̱k kɔn ben tiɛm ɔ walɛ. Mɛ a gugin mɛ kɛn wä kɛn kä Jubɛ kua tëë ca päl kɛ 13 kɛn a 14 ɛ kua päl kua päl tëë anä. Mɛ kɛn wä kɛn kä muktäb kä Jubɛ cakɛ lɛl ɛn ca dua̱c mac. Rin kɛn a kära̱cnikiɛn ɣöö ku raan ken mëëdan lar ni Kuoth. Jiɔn ɛ dua̱c ɛ mac. Salva Kiir wi̱cdɛ ruëëc. Kɛ lɔcdɛ te ni kuäärɛ nhiamdɛ kɛn ɣöö youth South Sudan diaal ɛ kɛ kualɛ kɛn ɣöö gat South Sudan diaal ɛ kɛ nhiam ŋi̱eecä kɛ näk nath. Jɛn te wi̱c Salva Kiir. Jɛn ruic in jiääk ɛn mɔnɛ. Ruic in jiääk. Ruic mi kui̱ny nɛɛkɛ. Kä mi ji̱n i̱ guic jiɛɛn kuäär puɔ̱nydɛ kɛn diaal mɛ ley duaar tekɛ nhiam Salva Kiir. Jɛn kui̱ yɛl ɛ guic ɔ tëëkɛ tuŋ kɛl mi näk kɛ näk mi di̱i̱t kä dual lɛni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jiök jɛ mi lät ɛmɔ jiɛk kɛ ɣöö jɛn kuäär tëëkɛ power. Duŋni ɣɔɔ kuäär ɛ pi̱c. Duŋni ɣɔɔ Kuoth Nhial tëë wi̱i̱ Salva Kiir. Kuoth cäkä. In jak kɔn jakä bak cin mɛ run waŋ mɛ nɛnɛ kɔn yiëë diaal kä Europe wä kä Africa ca run waŋ mɛ nɛn. Te yiëë nɛn diaal te dee dee Kuoth Nhial. Ɛmɛ yiëë kɛ Salva Kiir. Cäŋ bi Kuoth Nhial gaak kɛ näk nɛɛni kɛ. Cäŋ bi Kuoth kɔc ɛ luaac gaak kɛ näk nɛɛni kɛ. Bi kɔn pal jɛ ruëëc tëë Salva Kiir mi ci kɔn ruëëc. Lat nɛ mɛ pi̱c kɛ ciöt Kuɔth Nhial tëk. Banɛ pal jɛ ruëëc ɛn ɣöö tëë ruëëc mi jiääk mi ci kɔn ruëëc kä South Sudan. Ba ɣɔn kɛ go̱o̱k ɛ pi̱c, ba ɣɔn kɛ ti̱t. Ba ɣɔn kɛ mi diaal bi muɔ̱ɔ̱n, ba ŋäc, ba ɣɔn kɛ nɛy diaal ba kɔk kɛ ɣöö ba na bɛ näk. Duundɛ ɣöö bi gua̱a̱th yiëk ben kä Kuɔth Nhial mi bɛ lia̱a̱ mɛ bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Ɛn la ŋa̱c ni buɔ̱m Kuɔth thil buɔ̱m raan ŋa̱a̱thä. Ɛn la ŋa̱c ni buɔ̱m Kuɔth ɛ te nhial ɛmɔ rɔm yiëë kä kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dee thil buɔ̱m raan mi ŋa̱a̱thä. Jɛ la ya jiök a gua̱a̱ ɛn ɣöö gaat kä ti̱ti̱ bikɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ Baibol. Bia ben ɛmɛ kun di̱t duundɛ ɣöö Baibol ja nhiam nyin. Ja nhiam dee jɛ dee mɛ buɔ̱n. Ciɛŋ ɛn cieŋ mi dee ben ɛ walɛ i̱ ba tɛ̈th lɔaac bɛ lat i̱ tëëkɛ cäŋ ɛ jɛn cäŋ ɛ 9 kä pay in 7diɛn. Ciɛ cäŋ mi dee tim ɛ cäŋ ɛ dee dee kɛt. Cäŋ ɛ dee dee kɛt. Ɛ mi bä ni jɛn wi̱i̱dɛ kɛ läk. Ku ɛ dee kɛt nɛnɛ ɛ bä play nɛnɛ kä ŋa̱n ɛmɛ ca dee lat. Ca dee lat. Ɛ cäŋ ɛ dee dee wi̱i̱ ɛ celebration bä cäŋ ɛ dee guic thilɛ waŋ mi dee guic kɛ kä cän video diɛn cɛ dee share. I̱ tëë celebration mi latkɛ. Kɛ ɣöö gaat kä ka̱ni. Yɛn do̱ri 63. Gaat mama mual diaal ka wi̱ni temɛ mi bia ku ŋa̱r ɛ gaat mama mual diaal ka̱ni. Mi dee celebration ma lat gaat kä ka̱ni nya bo̱r yam ja̱ni bo̱r jiök ja wi̱ni. Dee nɛ ɣöö ŋa̱r ŋa̱r run pɛ pay yɛ la̱t cieŋ ɛ pan kä jɛ gua̱a̱th bɛ cia pa̱t wek. Gat kä dee cia näk rɛy bo̱o̱dɛ kɛ diaal. Dee nɛ ben ŋa̱r ŋa̱r run ciɛ bi ŋa̱r ram mi kui̱ny ŋɔak. Cäŋ ɛmɛ biɛ ŋa̱r ram mi kui̱ny ŋɔak. Ram mi cɛ lɔcdɛ kɛ nhök döörɛ mi yakɛ. Mi nhɔk ni kuändɛ. Mi lɔcda tɛth kɛ mi ci lɔc ran dee tɛth kɛ jɛ. Mi la lɔcda tɛth kɛ mi jiääk ɛ ciɛ mi gɔaa jɛn mi cäŋ mi lat ni. Ciɛ cäŋ mi dee lat. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛ nɛ diaal kɛl kɛl gaat kä ci lɔcdä tɛth kɛ nɛn dun biakä mal. Banɛ dirɛ mɛ banɛ lɛ liɛŋ. Ɛ Kuɔth Nhial a tekɛ liak. Cɛ diaal ɛ ti thil mi dhal Kuɔth bikɛ thul nhiam Kuɔth dan ɛ cek. Ci lɔcdä tɛth bä gaat kä kɛ guäc yɛn benɛ, yɛn ɛ benɛ support kɛ jɛ. Bi kut do̱ran bɛ cuɔl jɛ la ciaŋ cuŋni. Nɛ ti caŋ ɛ tëë pac bi guamɛ ni kɛ riey nyal tëë ca waŋ. Dee bä lä ni celebration, tëë celebration kumɛ kä mi latkɛ. Kumɛ ŋa? Kumɛ dee kɔn celebration lat walɛ kɔn Nuɛri, kumɛ ŋa? Kumɛ mi diɛn. Mi dee celebration, mi dee na ben ŋa̱r kɛ jɛ mɔni. Kualɛ ŋa̱r kui̱ ŋukä. Ɛ duɔ̱ɔ̱r gaat kä dit cɛ rɛ, dit cɛ lɛ wäkɛ wä mi cɛn ɛ jɛ gaa go̱o̱rɛ mɛth ɛ Kuɔth Nhial poth kɔn. Mama dun mual diaal wi̱i̱ni kuurä. Ɛnɔnɔ cä go̱o̱rɛ pi̱c ɛn ɣöö dit ti banɛ kɛ liŋ. Rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t. La ja̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä. Ciɛ jɛn dit go̱o̱rɛ yɔ, ɛn dit mɛ cä kɔn play pan kä jɛ, kä bɛ nyɔk play bä tɛk bä. Bi Nuɛɛr mi la lɔc Nuɛɛrä, bɛ wä liŋ. Bɛ wä liŋ kɛ lɔc döörä mi la lɔc döör Nuɛɛrä. Bi Nuɛɛr mi cia Nuɛɛrä yɔ cɛ bi liŋ. Bi ɛ liŋ Nuɛɛrä. Kɛ ɣöö kɛ Nuɛɛrä kɔn diaal a liŋ ɛŋu dee na nyieny ɔ kɛ kumɛ. Ɛŋu dee tɛɛr ɔ kɛ kumɛ. Kumɛ ca lar ɛ ɣöö yɛn nɛy ti cän yɛ go̱r. Kä kumɛ ci nɛy ku liŋu. Kumɛ ŋa̱c ciɛ lo̱k ɔ kä gaat ji̱ nuɔɔp ɔ ŋa̱c ci kumɛ lo̱k ɔ ni. Thil ram ci kumɛ lo̱k. Kumɛ nhɔak jɛn kɛ nhök in di̱i̱t ɛ ɣöö bɛ rɔ lo̱k la ni jɛn kä ruaadɛ. Dit in go̱o̱rä gaat kä te cänɛ jek a Kuɔth Nhial. A Kuɔth Nhial puɔth kɔn diaal a dit cänɛ jek. Cɛ mama mual diaal cɛ dhal kä cä rɛ mi cä lath guamɛ cɛ ŋɛ dan. Ala wä dee ŋän ku la ŋal a jek a cak kä te mi cänɛ luäŋ a mi jek a jɛ na lɔsɔ. Amɛ te nhial. Guamɛ ni a Kuɔth Nhial puɔth kɔn diaal. Awɛ nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cieŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thök. I̱ thiecdä Kuoth kɛ nyin rɔ̱n diaal ɛ a nhök bik kɛ mal kɛ gɔɔy i̱ nhök kɛ gɔɔy. Cieŋ jäl, cieŋ mi tekɛ jäl. i̱ ciakä nɛn ɛ bök kɛ gaat mëëdan. Ci la i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dhɔl i̱ ciɛ ka̱ny naan. Cäŋ mi gɔaa. Ɣöö gua̱th pi̱c bi gua̱th i̱ ben kɛ ti diaal. Kuäär Yecu Kritho bɛ kɔn ɣɔr kɛ ɣöö jɛn thilɛ mi dhalɛ Kuɔth cak ɛmɛni. Ti diaal tekɛ nhiam mi ɣöö kɛn. Ram mi ram ran. Hallelujah. Ala wä jɛn an ca lar wä wi̱n duel mi di̱t mi wä ben puɔ̱nydu ji̱n kuäär bi lo̱ŋ ni jɛ. Ciɛ bi lo̱ŋ. A nyɔk kɛ lel kɛ nyɔk bä cu päl. Ala dit ɛmɛ mi niɛ liŋ. Kɔ ca wä Nuäär puɔ̱nydɛ kɛnɛ mi baath bɛ ciekdɛ kɛnɛ gatdɛ bɛ ba̱ny piny bɛ rɔ kulɛ mat juɔr. Kɛnɛ mi tuɔɔk kä do̱r Nuäärɛ. Kä ka̱n mi liŋ ni jɛ rɛy tɛ̈kädɛ. Kuäärɛ liŋ ji̱ ram mɔni. A kuɛlɛ kä kɛn. Ram mi ram ran. Cinɛ yot. Cinɛ yot. Ala wä cä lat ti mɛ nyamɛ ni gua̱a̱ ɛn ɣöö kɔn Nuɛri ci kɔn bath kä duŋ kɔn Nuɛri bath cuɔ jiɛɛr kɔn cin te cuɔ̱ny mi di̱i̱t. Kɔn Nuɛri pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti gɔw dhɔɔt kɛn kuän kä dhɔɔt kɛ riɛk mi te nhiamdiɛn kɛ ɣöö kɛn a ŋäc ɛn ɣöö bikɛ buɔ̱m ni jiäkni kä Kuoth. Mi ji̱n Nuäär mi Nuäär mëë di̱t ɛmɛ mëë ni ɛ liŋ. Ɛŋu dee kɔn tiam ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ? Ɛŋu dee ji̱ tiam ɛlɔ̱ŋ? Bi ba mi do̱ru kɛ jɛ. Ɛŋu dee ji̱ tiam ɛlɔ̱ŋ ɔ bi kuɔ̱ny ni cuɔ̱ɔ̱ŋ? Ɛ dee i̱ lat ɔ kɛ kui̱ nɛɛni kɔ. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyieekä ti ci bi leth kɛ tuaari. Ɛn ɣöö bikɛ culture Nuɛri bi kɛn a ka̱m raar. Bi jɔw döör bi ruac kɛ rɛydiɛn. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Jɛn kua̱r di̱t ɛmɛ ni play kɛ jɛ. Ko̱mi ji̱n gat Nuɛri mi dɔŋ lɔcdɛ ji̱ Nuɛr. Tin mɛ ci tuɔɔk kɛ 13 cuɛ jɛ pär wec kɛ ni tɛkädä. Ja̱a̱ŋ kɛn kɔn jiök ɛn ɣöö i̱ nyaay i̱ 91. 91 ca ŋu lɛl kɛ jɛ. 91. 91 ca ŋu lɛl kɛ jɛ. 13 ca Nuɛri bul door to door. Näk ni yɛ mɛ näk jɛ nyiec ko̱dan nyiec kɛ nyanya wanɛ ɛ ko̱r ɣali. Ciɛ ko̱r di̱nyä. Cia nɛ juɔr wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thil do̱r ɛ kän yɛn juɔ̱nɛ kä do̱r Africa diaal. Thilɛ mac ɛ kän yɛn nööŋ Nuɛri mɔ kä mec raar diaal ɛ te kä Europe kä ŋu la wi̱i̱ thi̱n bi kä wä nööŋ. Ɛn ci jiɛɛn pan kä jɛ ti juey ɛn ci wä luny jɔk ci ben buɔk ni mandɛn ci dee di nööŋ ciɛ dee piny nööŋ jɛ gaat Nuɛri. Yɛn Nuɛri diaal mɛ kulɛ lar yɛ. Raan mi cɛ ji̱ kɛ ɣöö bia tɛɛr ɛ ci jal thuk ruac. Mɛ bä la̱r yɛ walɛ. Raan mi cɛ ji̱ ɣöö bia tɛɛr ci ja̱ thuk ruac la ja̱ thuk ko̱r kɛn ko̱r. Ko̱r kɛn ko̱r. Mi lɔan a lar ɣöö ŋak naan cäŋ dhɔl ni mɛ biɛ thuk ko̱r. Ka̱n dhuaal mi raan dhɔl jɛn biɛ lar ɣöö ni mɛ biɛ thuk ruac ka̱n mɛ liŋ rɛy tɛ̈kɛ ni. Duni ɣöö cɛ na kul dhal go̱o̱r kuäär mɛ di̱t ɛmɛ kɛn nhök yɔ̱ɔ̱n. Ala jak guic i̱ pi̱c ɛn ɣöö kɛn gaat can ti kɔn ciɛ mɛ kua̱k kɛ guic kɛn gaat can kɔn kuc yɛn kɛ käp rɛy wi̱c ɛmɛ kä Jubɛ. Ti no̱ŋ yɛn kɛ ko̱r guamɛ bä kɛn kä Nathɛr kiɛ wä kɛ rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cua liŋ. I̱ Pan Gak ɛnɛ. Bi Kuoth wec la Kuoth Junub yɛ guic lɛɛr yɛn ɛ kɔn ɛ kɛpkɛ kä naŋ ɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Yɛn ɛ kɔn ɛ kɛpkɛ kä naŋ ɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Bi Kuoth wec yɛ guic. Kuoth Junub. Ɛ kä mun ɛ maraar. In tekɛ cäŋ ɛ kual ɛ tiɛm ɛ walɛ. Mi tekɛ cäŋ mi tiɛm kɛ walɛ cäŋ ɛ 9. Kä pay bärɔwdiɛn. In te Junub rɛy ko̱o̱r te rɛy naŋ nath. Junub thuk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Kä la guɛcɛ te mɛ wa cuŋ ni Nuäär lia̱a̱ ba di̱t ɛ kui̱dun ɛlɔ̱ŋ. Kuoth wec Junub. Ɛŋun jiök wec ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ ram bia ba̱ny piny kɔn Nuäär nɛy ni rɛydɛ bakɔ ruëëcni kä Junub. Thilɛ gua̱a̱th muɔ̱n ëë cɛ kɛ kɔn gaat Junub di kɛn ɛ car agɔ̱ŋ. Dak kɛ nɛy ni ɛ kä Junub mɔnɛ. Ba ruëëc kä Junub. Ɛ raan ɛ ci diw ɛn ɣöö do̱r ɛ cual i̱ Nuäär ɛ bi nɛy duani piny ba wä ni nhial. Bakɔ wä ni nhial ɛ ba ruëëc ni ɛ kä Junub mɔ bia nɛn kä wäŋkun bia lat ɛ lat cäŋ cual ba mual diaal kɛ cäŋ ɛ 9 kä pay bärɔwdiɛn. Cäŋ bɛr in jiääk. Ɛ ruëëc ni kuäär mi jiääk kä jɛ. Kuäär mi lɛ. Kuäär mi cɛytɛn. Kuäär mi ci dɔ̱r ti. Bia jiɛn ni yɛn ɛ ji̱ kuaar diaal. Bia jiɛn ni yɛn ɛ ji̱ kuaar diaal. Ɣän mɛ rɛwdɛ ɛn cä ben kä yɛn ɛ kɔn tekä Matar. Mi tëë ram mi tekä Matar mi guic ɛ gua̱a̱m mɔ. Liŋ ni ben ɛ naŋ ɛ rɔɔdu kɛl yɔw ɛ latdä. Mi dam tekä Matar. Mi dam tekä Burbiey. Kä bä yuat bä yɔk i̱. Cɛ liŋ a temɛ wa tëë gat mi a cam thiaŋ a ley kä Matar. Ala ja̱ŋ tëë kɔn ja̱ŋ ɛn a dakä kä Nathir. Ci kɛn a lat ni gua̱a̱n wä kɔn a kɔ leet. Mëë a nɛy dee kä Nathir nɛy dee dɔɔr ba yɛ ci cam pi yɛn Nuäärä. Kä ciekɛ ca kɔn kep cieŋ ɛ kä Matar. Ci wut cɛ lar bä ni ɣöö kɔn i̱ ca nɛy wi̱c jur ɛ wut mi cual i̱ Bul Mel. Cɛ nɛy nöŋ ɛ rin dial nɛy ben yuɔt piny ɛ gua̱a̱m mɔ ni kɛ kɔn lel kɔŋ ɔ. Ɛ la ɣöö yɛn ɛ cual ɛ Kuoth Thiak. Mi tëëkɛ di̱t. I̱ te kä Matar ɛ kä wä jɔk wec. Liɛŋ ruacnɛ mɛ yɛn ji̱ Matar. Mi tëëkɛ di̱t te kä Matar kɛ ɣöö känɛ mi tuɔɔk ni wänɛ ɣöö banɛ cam kä Matar tuɔɔk kɛ däk ɛ da̱ŋ nathɛr. Matar thilɛ lɛt. Ka raan mi cam tha̱a̱ŋ. Tuɔɔk däk ɛ ya da̱ŋ nathɛr kɛ juɔc ɛ ca juɔc kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ben ɛ la late. Kä ci luny jɔk bä tim bä ci bä luɔc la late. Jɛn ɛ guic jɛn mëëdan kɛ ko̱r ɛ dan ɛ ko̱r muɔr muɔr dan ko̱r ɛ cä liŋ ni wal lɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱n ɛ kɛ kuɛ cikɛ na thuk kɛn ja̱a̱ŋ. Raar ciɛ waŋ dan yi ji̱ thuk i̱ kɛn thuk rɛy ruɔk. Kɛ kɛn kɛ late. Kɛ mi ci buɔth kɛ näk bikɛ na wä cam. Bi kuɔ̱ndiɛn kuɔ̱n li̱p ɣä. Dee lɛr yɛ mi tëëk di̱t ti dee wec kä Matar wiaa jɔk wec wiaa pal. Duɔ̱ɔ̱p min gɔp kɛ gandan kɛ jɛ wiaa ciöl jɛ mac Kuɔth Nhial mɛ yɛn nɛy diaal i̱ kuäär mal kɛ yi̱r. Wiaa ciöl mac Kuɔth Nhial lɛt ɛmɔ Kuoth Nhial ɛ käm na cäŋ dee nak yɛ. Mɔ yɛn wä cɔl kɛ lɔc kɛɛl Kuoth Nhial ben nöŋ lɛt ɛmɔ ba naŋ ni piny. Kuoth cäkɛ mi cak dɔ̱r. Mi tëëkɛ di̱t te kä Matar di̱t wuni tëë la duɔ̱ɔ̱r thiec. Kɛ jɛn cɛ lat kä Baibol ca wä wi̱i̱ wuni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca wä Kritho kä wi̱i̱ ciekɛ cɔwdɛ. Ɛ wa̱a̱ wuni pal ɛ kap kɛ te rɛl gɔɔydiɛn rɔɔdiɛn kap kɛ nhial. Nɛmɛ ciɛ ma̱r ka̱n jɛ la mi thiɛk thiɛk kɔn nyin kɔn cuanɛ ka ka̱n ɛ puɔl kɛ ɣöö kɔn la kɔn nakɛ bi lia̱a̱dan cu ruëëc nyun te wi̱i̱dan. Nɛmɛ dee lat jɛn ɛmɛ ciɛ mi bi ruëëc kɛ tëkdan kɛɛliw ciɛ ma mual lia̱a̱ ciɛ ram mi dee ruëëc kɛ rɛy tɛkɛrɛ. Kä dee jiök ni wut a ti cuŋä kɛ kui̱ nɛɛni kɔ. Tin cuc ni mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɛ cu contribution ni cuc ɛ päl. Ɛ puɔl kä ram mi la rɛy gan kɔ. Ɛn ɛ kɔn ci cuc kiɛ duŋ path. Ɛ gaat kɔn i̱ cuc rɛy duël wal thil kɛ kuän nyitdɛ. Ni mɛ lan yɛn mɛn diaal kä America kä Canada kä Australia kä Europe. Kä nɛy diaal tekɛ Gambɛla kä Matar. Mi ti kɛ duŋ mi cam mi walɛ ci dhɔran ci tuul. Nyuak yɛn nyi muɔɔr te gɛgɛ rumani mɛ thil duɔrani. Bi Kuoth wec bɛ ka̱mi ɛn ɛmɔ bɛ rɛ bɛ lɛy ni dɔr. Lat inɛ mɛ kɛ ciöt Kuɔth kɛn di ciöt do̱ran kɔn in di cual in nuɛrɛ mi ci riɛk kɛ jak. Kä nyiri gat kä guäl ni gat kɔn kä Pangak. Pangak bä jɛ bɛny mi di̱i̱t. Kuän thilɛ ni. Kɛ ɣöö cual kɛl kä Pangak kua gɛ jɛn 6 dollar. Puɔ̱ny cual kɛl kä rɔadɛ tëë jɛn 6 dollar. Ciɛ mar can wi̱cda luɔc kä Pangak. Ji̱n mi ji̱n manda bɛ pi̱c. Mi ciɛ yuɔt piny walɛ kä dhɔr Jikäny. Rɛw rɛ yuɔt yɛ piny kä Pangak. Cuanɛ jɛ päl lia̱a̱dan kä ni ŋuɔk. Jɛ ŋun Kuoth te nhial. Kɛ ɣöö kän Salva Kiir lar ni ɣöö i̱ ɣän i̱ cä lia̱a̱ gat Nuääri cä päl. Ɛ tɛŋ i̱ yɛn mɛ ben ɔ te mɛ wac cikɛ nööŋ mi cual i̱ mac in di̱i̱t ciɛ nööŋ kä Jubɛ. Mi diaal yɛ nööŋ kä Jubɛ jɛn kulɛ rɛy nhial i̱ bo̱kɛni. Kɛ ɣöö jɛn cɛ rial kä bi nyieny kɛ kɔn i̱ pi̱c kɔn Nuääri nɛ mi cual nɛ kɛ lam mi nyun nyun ɛ mi di̱i̱t tɛkɛ. Ciɛ mi tɔt. Ɛ raan i̱ ci guic ji̱ mi tɔt. Kä na ɣöö jɛn ba jɛ luɔth lät i̱ jɛn kɛ tet. Kɔn Nuääri mi kɔn Nuääri wul tämɛ kɛ lɔc kɛl tɛkɛ car kɛl. Dee a gua̱a̱r lɔ̱ŋ. Ɛ dee a ŋa̱c kɛn Salva Kiir ɛ ɣöö jɛn i̱ ci nyieny kɛ na. Mɛ la bɛl ɛ na lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci cäŋ ɛ dee cua bak i̱ ba kɔn yot. Ɛn mama mual diaal ala ni mëë ni kɛ tuk dɛ mɛ thuɔ̱kdɛ ŋa̱c jɛn ɣöö bi tuk ɛ jiäk. Kɛ ɣöö cä ram mi kuäär mi ca naŋ dee wec kä South Sudan mi jiök ji̱ ji̱n Gat Macar i̱ ji̱n kuäär kä ba nɛk wä wuɔc kɛ te nyin ɛnɛ ɛ Salva Kiir kä ti̱cä bi ɛ ŋa̱c ɣöö ram mɛ ca mal dee. Kä bi na wä duɔl kä Kenya ba wä duɔl wi̱ni bi na ben kä Ethiopia i̱ mal i̱ jat tin kä cäm lath ji̱ ba wä ca mal dee. Ɛŋu ca rial kä mɔnä? Ɛn dee cu rial kä guamɔnä. Dee cu jakä dee mi ro̱ŋ gua̱thnikiɛn diaal dee kuäni jakä te thi̱n gua̱thnikiɛn diaal. Dee kuäni jat tin la kuän mi ro̱ŋ ca dee nyɔk yuɔt. Ci raan dee nyɔk yuɔt. Mi ci raan yuɔt kɛl da̱rɛ wä dee cia dee lat. Cɛ dee lat ɛ cikɛ ni ɛ pua̱ny yio̱o̱ni kɛ pua̱nydɛ ɛn pua̱ny ji̱n Gat Macar pua̱ny yio̱o̱ni ku mi̱th kä dee jukɛ liw kä kukɛ ni mec kɛn diaal. Pua̱ny yio̱o̱ni ku cɛk la ji̱n. Mi jiäk ni jɛn ɣöö gaat Nuääri bi tëk jiɛn bi jakɛn. Ɛ pal wee ca yiɛn ni mɛ ka̱n ni yiɛn ni mɛ la ŋäc yio̱o̱ duɔl la däkɛ kä bɛ dak kä bɛ dak kä bɛ dak kä ŋäc yɛ ti kä cɛ jiɛn ni thil gua̱a̱ wi̱i̱ cɛn di ɛ ŋa̱c ɣöö ni mɛ di̱i̱t di ruac kɛ ni ku diɛl. Mɛ ram guic mɔ dee ji̱ luäk. Ko̱r an dee ji̱ luäk di jiön ɛmɛ cäŋ bɛ tuɔɔk ɛ luäŋ nɛɛkä. Ŋa̱c ci ruac kɛ jɛ mɔni. Di ruac kɛ nɛy diaal ini gua̱a̱th ti̱i̱ kɛ raan thi̱n ti̱i̱ kɛ määth. Ɛŋu raan dee te mec rɛ mɛni. Dee jiökni ɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat Nuäär tin gɔw gaat nɛni tin naath. Ci lɔcdä tɛth ɛ rɛp rɔɔdɛ. Ɛ kut raan la kut Nuääri ɛ yɛ puɔthɛ. Ka te kɛl yɛ gua̱thnikun diaal. Ti te yɛn thi̱n. Ban diɛn ban ɛ nyɔk liɛŋ. Ba bä video bä cuk no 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 no. Bi thari. Kuathɔ. Mi ci nyaadä jɛ la gɔr guam. Ban diɛn mɛ ban ɛ nyɔk liɛŋ la Kuɔth Nhial poth kɔn. La den ɣöö celebration walɛ mi ji̱ Nuäär ciɛ dee la dun ɣän ka lɔcdä ɣän mama mual diaal lɔcdä kɛn kulɛ wä kä Nuäär diaal. Mi cɛ wä kä Nuäär diaal dee gɔ dee jaŋni kɛn cun diaal imɛ nɛn a gaat kä Nyabo̱r yɔam ni dee dee mi bo̱r bɔy a pak. Kä cun diaal inäŋ na Salva Kiir ji̱ gaat kä kɛ kam nhial. Wa la bä man dee nyɛ mi bo̱r la man Nyabo̱r yɔam. La man dee nyɛ mi bo̱r bɔy a pak bä cuc kɛɛl a gaat kä bä tɛl lɔc la ni cäŋ a ci gaat kä tekɛ man. Jɛn dee cäŋ bä kulɛ tim kɛ jɛ mɔ la cäŋ mɔ gɔaa. Kumɛ te nɛy rɛy cucä kɔn a dee jiöönä kä. Te gaat kä rɛy wuur rɛy duaar. Juɔc kɛ ni kɛ cɛ ri kɛ ley. Thilɛ thilɛ thilɛ. Cɛn dee lat cɛŋ. Cɛŋ ram kɛn dee lat. Cɛŋ mi jiäk. Bɛ gua̱a̱th ram lɔcdɛ ram mi kɔŋ Nuääri. Ɛ jɛ ram mi biɛ lat. Ɛ bɛ döönyɛ tɛɛ lɔcdɛ. Kɛ kui̱ jiɛ Nuääri ka nakä ni. Tëë kui̱ ja̱a̱n. Ku ram jɛ lɔcdɛ kɛ do̱rɛ. No, no, cɛ cäŋ mɛ cɛ dee celebrate. A liak tɛ Kuoth an. Bä kɔn kua liŋ a yɔɔŋ ti la wä jɛ guamɛ cɛ mɛ cɛ lɛn dɛl pan. Ka kɛ gaw. Ciɛ kɛ wut mi ci mɛn a yɛ puany a Kuɔth Nhial a puɔth wut amani. Ciɛ cɛ ka puany ni a gɔaa. Kuɔth Nhial tekɛ. Liɛŋ ruac bel mɛ. Mi ci yɛn a liŋ ni wen. Yɛn ɛ kɔ diaal tɔt wen yɛn kɛ thiac tɔni. Bia liŋ ruac tɔt. Mi la duee wi̱i̱dun. Dee ci tɔr a ba̱ny kɔn. Mi la bath wi̱i̱du kɛn bath wi̱i̱du ɛn mɔ mual diaal. Cäŋ la tiɛm ɛlɔ̱ŋ. Kä mɛ dan mɛ lat jɛ nɛ cä ni thi̱n. Kä cä bɛ nhɔk ɣöö bä te thi̱n. Kɛ cɛ mi gɔaa cɛ lat. Lɛn ni jɛ kä Nuɛr diaal cɛ lɛn ni jɛ ŋän kärɔadä. A Nuɛr an mi jɛ ni jakɛ jɛ. Bia jakɛ bia jɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ kua̱r lɛm ni kɔn. Kä tɛth lɔcdä kɛ gaat ci ni liɛŋ. Kä tɛth lɔcdä kɛ Nuɛr kä ŋuan. Kä lar yɛ kɔn ni tɛth lɔcdä kɛ gaat la gaat Nathɛr. Raan ka dee lar min nhiam bä lat. Kɔn diaal ŋäc gɔ̱rä kɔn kä thil ram dee lɛ cop. Ɛn cɔal a tɔr gilɛ thuan. Thil ram dee lɛ cop ɛ dhɔaran. Ɛn dee lɛ nhiam bä ruac kuɛn nɛ. Ala mɛ dɛn ɛ yɛn dɛn. Lar gua̱a̱n mi dee dan ɛ ruec wun ala ɣɔw dhɔr col. Mi dan ɛ ruec wun ala ɣɔw dhɔr col ɛ dɛn ɛ kɔrɛ. Ruec ɛ gua̱a̱ kuɛn ɛ nyi kɔn diaal ɛ rɔ bä nyɔk dee dämɛ. Kɛ kɔr wun da̱ŋ wäl kɛl ɛ thil kɛ dak kɛn. Dämi dhɔran jiäk ɛ dämɛ ɛ tiar kam ni kɔn. Ɛn gua̱a̱th lar wal kɛn ɛmɛ ruɔmi ya lɔc wun dɔ̱ŋ kɛ yɛn ka Nuɛrɛ. Dämi ya nɛ run wäl kɛl ko̱n wän diɛ kɔn wän ɛ nɛ bi ben mal dämi mal kän. Mi tiek gat mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ ko̱n ɛ dee gat kɔn dak kɔn ɛ dee kɛ lɔ tiek. Diɛ jɛ gua̱a̱th la wän ɛ nɛ bi lɔcdɛ dhil dɔ̱ŋ. Biɛ go̱r mi yɛn ɔ biɛ lat ɛn ni aŋ kuany ciel ni yɛ. Dee ra wen ɛnɛ la jɔɔc ɛ go̱n ɛnɛ mi ca yi mi yɛ tekɛ mi ben la lot ɛ ram kɛl. Ɛn di lar ɛnɛ mi waŋdun in ɛn ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛn ni tɔt ben in cäŋ in. La na wa jiök ɛn ni ni ɛn in waŋ. Waŋ ka jiök ni ya ni ni ɛn in waŋ kan cieŋ diɛn ni. Ya ni ni ɛn in cuaŋ ni kɛ gan ma di ni nyaŋ. Cɛ lar wä yar ɔ bɛ dak. Kɛ riek di̱t ba lar yɛ ci nɛ bi mɛt yɛ. Cäŋ bɛ jɔɔc kun nɛ yɛn yal ɔ dun dɔ̱ŋ. Ala dhɔr bi rɔɔdɛ pɛl ɛ bɛ kɛn yɛ bi cop wi̱i̱ yaar. Aŋä bɛ cɛ bɛ jek ala mɛ jɛ wi̱i̱ yaar jɛ kɔn yɛn nɛ jɛ banɛ tiam. Wi̱i̱ wi̱i̱ rɛ jakä wä nɛ ji̱n dhɔr. Ca ji̱ jiök nɛ lot gua̱a̱mɛ kä bɛ tekɛ mi ŋuɔk gak ji̱. Bɛ tekɛ nɛ di bi cop rɛy jɛ. Ci bi thɛl mi bi jek. Jɛ jiök yɛ gua̱a̱ la nɛ ko̱r mi ɛ ben. Kɔn la tɛɛr kɔn rɛ ma kal kä ko̱r kɔm dee wee tɛɛr kɔn cie mi thiak. Kä ko̱r rɔɔk cie mi thiak. Ala däman dan dee ni ci riɛk kɛ jek ɛ däman. Kä riɛk wee däman dan jek ɛ riɛk dan. Ci riɛk kɛ jek. Ci wä lar jɛ ca däman. Ca bi nöök ko̱r. Kɛ ko̱r mi la yieth ca bä na. Ala yɛn yieth yɛn rɛ ci yɛ ca bi na rɔ. Yɛ wut yal Salva Kiir yɛn ni yɛ South Sudan dee kɛ ni. Dee tëëkɛ ca dee yieth na rɔn. Kɛn diɛ nyɛ kual ala dee wen nɛ unified force a nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ba ŋa̱c ɣɔw dee mal. Diɛ wen nööŋ a guɛlɛŋ ti caap. Kä diɛ wen nööŋ nɛ di cualɛ. Di cop ti caap. Abu cop. Mi jɛ jɛ ni mal mi dee di dhin South Sudan. Ɛŋu ya kɔn nööŋ dee cual mu cɛrɛ bä. Ɛ bi Nuɛɛr nɛn ka i̱ ɣöö. Bi Nuɛɛr nɛn kä Sua. Bi Ja̱ŋ nɛn ka i̱ ɣöö. Bi Ja̱ŋ nɛn ka i̱ ji̱. Ɛ lar jɛ thilɛ mal. Thilɛ mal kä kuäär. Wun yual Salva Kiir ɛ mal dɛk. Cɛ ca bök riath kä kɛn ko̱ tuɔɔk kɛn an nyiey. Ɛn dee lar nɛnɛ mɔ nakä thuɔ̱k kɔr ba na luk. Ala gua̱a̱ lok nanɛ mi duŋ ruɔk na. Cɛ mi yee wun yual Riɛk Macar certificate kɛn certificate ci yi luk. Bä jiöŋ yee wä nɛnɛ ɛn ci lɔcdɛ tɛth. Ci yaŋä kuany. Ala Kuoth bɛ jɔk dee bɛ jakä puɔlä. Kɔn wun ala ka̱ŋ ma kanɛ. Kɛ kua̱r wut rɛ kɔɔrä. Bia wec ɛmɔ ga̱a̱dɛ. Bia kä bia thil ɛmɔ la wec ɛmɔ kɛ ta̱a̱ ŋa̱cɛ. 10 minit ga̱a̱dɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. 10 minit mi wä kɔn ɣɔn ka cɛ go̱o̱r ga̱a̱. Wi̱i̱ ya̱a̱n ɛ 10 minit go̱o̱r. Kuoth mɛn yɛ kɛ kɔk dɛ yɔ gua̱a̱ wä kɔn nyuur thi̱n ɛ yɔ wä kɔn lan jɛ. Bia ŋäc wec ɛmɔ thil ɛmɛ dee thi̱n. Ɛŋu koc liep kɛ nɛy ti tɔt yual ciɛ mi nyääl ciɛ nyathol kɛ nɛy ti tɔt in te kɛɛl kɛ nɛy ti yual ciɛ mi nyääl kä li̱w kɛ kɛ. Ɛn kɛ ta̱a̱ ŋa̱c kɛ dec mi dee buɔ̱m. Derɛ jɔɔc kɔn nɛ mi ɛ rɔ rial kä walɛ cɛ joc rum mi tim dhi̱n lat ben joc. Ɛn wuni mi bia dɔŋ lɔcdun. Ruacdu a bɔk ruacdu a kɛnɛ tɛ̈rɛ la yaŋ tɛ̈rɛ run ba näk. Ɛn cɛ gua̱c ɛn mi cal thi̱n. Kuäär wä ci ram tekɛ duɔɔr ɛ kam ri ker wuni. Tiek dhol mi kɛl a raar dɔ̱ŋ mɛ bä kɔn ko̱n mi lɛ. Dɛk cuɛ bä duany piny yɛn kɛ wä thaap a dɛk cuɛ bä kuɛt ni. Mëë kuɛt cuɛ jiön ni ŋak kɛ jiɛn rɔɔd mëë cɛ nɛn cuɛ ŋɛ̈r. Cɛ jiö tämɛ diɛt dɛt ji̱. Ji̱n ji̱ nɛmaar. Nɛmɛ riɛk ji̱ nuɔɔk. Jiɛn ni rɔɔd wan. Cu wä jiɛn gaar. Lan yɛ riɛm mi ciɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ la nathɛ. Mi tëë ram dual wen kä cia kuay la kuäär. Ku dual raan wen tëë mi dee raan wen nathɛ raan wen nathɛ. Kuäär wen ɛ riɛm kɛ kɔn kɛ gɔl ji̱ kuany kɛ. Ɛ bä jiöŋ yɛ wen la duk ji̱ la gaak. Ɛn bɛ jɔɔc inɛnɛ nakä wä bä tekɛ naan. Ni di bi tekɛ lät ila kɔm ya ka̱m ni bi tekɛ lät ɛ jɛn di bi tekɛ ka̱m ma kan nɛm. Bɛ lät diaal bikɛ te jɛ. Ala yɛn ŋa̱th wen inɛ ala mi̱eth te jɛ cɛ bi dak. Mi̱eth te jɛ cɛ bi dak. Ɛn tuɔ̱ŋ ɛ däm ruac kɔn ɛ tämɛ cɛ kɛ cual jɛ dhiec a ka̱m yɛ pan. Ca inɔ cual wäl mi nan mɛ thok ki̱i̱l ɛ. Kä jɔɔcɛ bi nyin ŋuaarikun kɛnɛ tɔɔc. Nyin ŋuaarikun kɛnɛ ben tɔɔc a gɛl. Nyin ŋuaarikun kɛnɛ ben. Ɛ wal kɛnɛ bi tɛrɛ jam bɛ jɔɔc bi cop. Amen. Kä jɛ jiön ɛnɛ kɔla ni ko̱r ɛ kap. La go̱o̱r ni pa̱ny pi̱i̱ni kɛnɛ bɛl kɛnɛ ŋuaar. Tɔ̱tɔ̱ muc yɛn ɛ ŋur bɛ jɔɔc ɛnɛ ba wäŋ. Kɔn dun ba dhop jɔk. Ŋuaar kɛnɛ bɛl kɛ kamä nɛy. Kä guɛy nyin ŋuaar kɛnɛ bɛl bi cop. Ɛnɔ dee jiön yɛ wen ɛnɛ yɛn dam te yɛn ɛ guamɔ nɛ. Kɛl ɛ te rɛy duŋä duk. Ŋuaar ben rep kɛ ŋuaar wä bɛ dɔnɛ. Ti dee wur ɛ cuɛ jɔk nhial. Go̱o̱r wä cäŋ ɛ ben ɛ wä luɔt mi na di lam. Inɔ. Ala ɣöö ɛ jɛn gua̱tɔɔd mɛni. Ci mama mual diaal ɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ li̱eŋdɛ kɛ jɔw ga̱a̱n kɛ. Ɛ jɛn ni kulɛ gua̱a̱n nɛ Kuɔth Nhial ɛn ɣöö raan mi ciɛ lat duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ lɛ ŋot kɛɛl kɛ yɛ tin dee cɛ tin mëë cɛ lat. Bidio nɔmɔ yɔ mi wi̱c jɔ jek ji̱ ram mɔ tin mëë ca lat kɔn tɔr gilɛ cɛ ram kɛn dee pa̱t wi̱i̱ kä cɛn tin gua̱a̱r duɔl kɛ duɔl thi̱n. Mëë ci nyuun ɛn ɛ kɛn kär diaal ti̱t guɛc jɛ ti tämɛ ni kɛ bidio dɛn ɛmɛ. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ŋa̱c jɛ dhɔr ma jiök. I̱ cɛ kɛ li̱ŋ duundɛ ji̱ ram mɔ mɛ lɔ duɔl ɔ dɛpɛ. Biɛ lɔ guic yɛn gua̱ndan ni ki̱i̱r nya. Biɛ lɔ guic yɛn gua̱ndan ni ki̱i̱r. Kuoth Nhial a tekɛ kɛ kuac luaac. Kɛ kɔn mal ni kɔn diaal gua̱n ni kɔn diaal kɔn cin. Dhɔn Nuɛr ŋuɔ̱t a tiɛk wi̱i̱ li̱w. Dhɔran a dhɔr thil mi ci dhɔn Nuɛr thil mi ciɛ wac. Ŋuɔ̱t a gɔaa. La tuɔɔk a ca wä tiɛk gua̱th ti diaal la tuɔɔk a bä kä bɛl kä bɛl a thil. Riɛk mi di̱i̱t la ya jiäk a bä kä bi gua̱l a ben bä kä Kuoth Nhial bä bɛl a thuk. Bɛl a thuk. Thil mi ci thuk kä Kuoth. Ti diaal thuk kɛn. Dɔɔr cɛ rɛ mi tiɛk kɛ diɛn mi cɛ lɛl nɛn di cu gɛk bidio dan. Gua lɔŋ. Ci lɔcdä tɛth ni nɔnɔ. A Kuoth cuŋni puth kɔn diaal. Bɛ bidio dan cu gäk. Kuoth Nhial puth yɛn yɛy diaal a guicä kä America kɛn Canada, kä Australia kɛn Asia. A Kuoth Nhial nɛy diaal a guicä kä Europe a wä kä Africa. A Kuoth Nhial puth yɛ. Canɛ nhɔk ni wä bi kɔn rɔ support. Kuanɛ nhɔk wä bi kɔn bidio dan bi kɔn a ciɛ la dee kɔn a lɛ ni wän. Ɛn ɣöö cäŋ walɛ mɛ kä ciɛ cäŋ tɛth kä luaac kä do̱r mi cual i̱ Nuɛɛr cäŋ jiɛth kä luaac. Kɔ cɛl kɛ kuäär ci kuäär yɛn kɛ jiɔk ɛn ɣöö cän yɛ gɔ̱r. Cɛ Nuɛɛr tɛm raar kä Junub. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ do̱r mi cual i̱ Nuɛɛr. Jɛn cäŋ guɛcä cɛn cäŋ mɛ ca dee mɛ lat ni wä bɛ tim kɛ jɛ. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gua̱n yɛ kun diaal. Nhɔakä yɛ kɛ ciötdä raan kɔn Nuɛɛri kä nhɔakä yɛ ciöt kɛ Nhial ɛn pal kɔnɛ ɛn mamadun mual diaal.